Srangsalo ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni twidulmung bai South Zonal, Gardi Sub Zonal tei Kila Sub Zonal visit khlaikha ADC haphangni kaisa naikol bodol. Beraimani jorao CEM no karwi bo manjakha samung chariphang adong Rajesh Tripura tei Debjit Tripura no khobwi zonal ni tang okrarok. ADC amchaio tongnai lukurokni hamkraino teibo swkangwi twlangnani naharmungo sangrong salo ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni twidulmung bai South Zonal, Gorji Sub Zonal tei Kila Sub Zonal visit khlaikha ADC haphangni kaisa naikol bodol. ADC amchaio bahai khe dakti dakti haphangni hamkraini samung bwtang lukurokni thanio twlangwi mannai, a naharmungono sangrong salo South Zonal, Gorji Sub Zonal tei Kila Sub Zonal ni Development Committee bai kok salaikha ADC ni samung chariphang tang okra Purno Chandra Jamatia. Sangrong salni o beraimani jorao CEM no karwi bo manjakha samung chariphang adong Rajesh Tripura tei Debjit Tripura no khobwi zonal ni tang okrarok. Koktwma thumnairokni phirokmungo ADC ni samung chariphang tang okra Purno Chandra Jamatia saka, hachugo tongnai lukurok rwngswrwng, sakham tei nwngjaknai twi kahamni sep manmani logi logi rang puisa ajimungo kuchugo kasawi mana twi khe samung khlaiwi tongo ADC haphang hwnwi. Chwng omono sani muchungo, tini ani logi o phai sok phaijak, chwng tini South Zone ni ZDO bai malaikha, tei oroni Gorji Sub ZDO bai malaikha, tei bo chini bwskangni samung bomo bomo tangjaknai tong ba tangmanai ja, omo hai rokno chwng nailainai tabuk, Kilani Sub ZDO bai bo thangwi malainai. Hwnkhe tabuk chwng oro phaiwi ZDO bai kok salaiwi chini bwskang action plan tei chwng samung, chini samung bwtang rokno discussion khailaikha. Daiti daiti chini samung bwskang bwtangno pairwnani bagwi ba samung chainani bagwi chwng kok salaiwi chini ZDO no dagikha. Hwnkhe chwng oroni bisingo kwbangma chini samung tangjaknai tongmani tabuk chini state, ADC haphang tei state bai chwng kisa kok banglaimani je samung kwchalaimani omo hai project tongo rega rok. Chwng rega state bai rwjakkha bosoro 1000 hectare khlaiwi. Hwnkhe hothat sai khe tabuk kisa komwi rwjak phikha, 500 hectare si rwjak sio. Hwnkhe aro bisingsa si tabuk DM ni letter phaio, chwng bono discussion khailainai, minister rok bai bo discussion khailainai. Chwng omo hai khe samung ma khai hwnkhe to chwng samung tangwi ni yogo, je chini ADC under o chwng je samung tangjaknai no buini omo bai, onumodon bai se chwng ma tangnai hwnkhe to chwng tangwi yogo, je samung no chwng chini individual chini ADC, own ADC authority bai chwng tangmanai jat omo hai rokno chwng tangnai. Tei boni bagwi ADC ni torof theke chwng rajya sorkar ni thani bo koimung narwknai. Asa khlaio chwng daiti ni o solution kariwi manai. Tei bo chwng chini Kila amchai tei o Gorji amchai ni oroni fisheries ni project rok nailainai. Tei chwng bwskango kwbangma chini ADC ni je step nai tongmani no pairwi sabai maya phano kisa kisa chwng o media ni bisingtwi chwng highlight khainani muchungo chini tabuk khwtwng kwbangma paijak oro tongmani chwng tabuk baglaimani bagwi chini inquiry committee tongo. Borok daitino report rwnai, chwng bwskango daitino bagnani bagwi chesta khailainai tei chini irrigation ni samung kwbangma chini step najak tongo. Nini road ni brick soling ni step najak tongo, bo estimate rok no khajak, chwng bono bo cheng rwnani nainai tabuk. Fisheries no hai tei 1 crore MGNREGA ni bai chwng phaijak oro zonal ni bisingo. All over Tripura chini 50 crore ni project sok phaijak. Tei bo chwng Dombur project ni chwng 90 crore ni kaisa project swnajak, bono tei clean khainani bagwi chini Domburo nirok jotono sai mano. Torya wngwi tongkha kwbangma nini tamo sinai o jaga o, omorok borokni chamung mane twi hamya wngwi tongmani bagwi bono chwng scientifically tabuk clean khai rwnai 90 crore ni kaisa scheme, project khlaijak, already ni approval wngjak. Tei bo chini ADC ni rang haphaimani khoros wngmani omo hai rok jotono no website ni bisingtwi, chini ADC ni website ni bisingtwi jotono sai manai ja. Omo hai khe Maharaja ni uansukmung aigi bo sao je public ni transparency, chwng khoksa swbai bo khoksa bo jaga swbai kha, omo hai nuknai jat, omo hai bebosta khainani bagwi chwng planning nai tongo. Khumulwng amchaio tei 3 mas ni bisingno LED light, 500 ni sai kwbang LED light swnamjaknai. Tei tamo swnai, aroni Khumulwng park bo haino swnawi rwjaknai, bisingo naijaknai tei tongjaknai, omo hairok entertainment khaijaknai, omo hairok bebosta khaijaknai. Khumulwng amchaio chwng tabuk first o chwng wifi free rwnai jotoni bagwi. Tei omo hai kheno fisheries o bo chwng chini Domburo 50 ta rung tei borokni a romanai jat jat omo hairok baknai chini planning o tongo. Nirok koyek mas ni bisingo no nirok nuknai, jate chini a romwi phalwi chanai chini takhuk rok, chini Tiprasa rok a romwi manai jat o rung bai. Hinkhe tei borokni family income khai manai jat, omorok hai chwng chubachu khlainai. Kilani simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Hinkhe tabuk chini beneficiary rok selection khaijak de, apona rwnani bagwi? Na omo sudu phalnani purpose de na baknani bagwi? Abo chwng production khlaibaima pore khe ulo decision nalainai ta bahai khlaiman chini abono.